masa in ah lungdamna pulak nuam ing. Tuni a kong gen ding thu pen thu nih a gen nuam hi in ah, ka gen nop simsim laitak a hun ngah lian e. Hi in ah, thupi lo a sa zong hon khat om ding. Oi le ko a ding hi a ci zong honpi khat om ding hi manin ah, kisamsa kei man khat in hamphatna i ngah nak leh a gen tak hi ziau in, hong gen ding hing cih maw, tua a masa in ah, thulu nih hi ding in ah, thulu masa pen scholarship tawh kisai ka gen nuam hi. A nihna ah kipumkhatna, tua gen nuam hi ing in ah, a masa scholarship tawh kisai i gen takteh, i tate a ding gen ding hi mawk i ciang a, a diak ah tate a gen ding ciang, a tate na ngai lo bilbel in a nu le pate na ngai un cih tua hong gen nuam zaw ing. Bang hiam cih leh, ahi scholarship tawh kisai in ah i tate hai het lo napi in a pil lam zong thei hi ve. Zomi Nam Nite zong Khuado ciang ahi zong, letsong pia, 4.0 ahi zong, super honor roll ahi zong hong ngah ziahziah in, ahi zong i deih bang a mete, scholarship a sang kau, college a kau ciang hong ngah lo leuleu. Ahi ciang a, hai lo napi in bang dia hi i hamphatna taisuah hiam cih, tua themkhat gen nuam ka hih man a, gen leng hoih zaw ding hi ci a, in papite na na ngai zaw deuh un, nupite na na ngai zaw deuh un ka cihna ah, siapan zong CGA mete, Columbus Global Academy ah zong a scholarship tawh kisai hong genpih kei zong kihel maw hi in, pai ngeingai sam, a pai nuam lo zong om lai maw pawlkhat in ah, awlmawh zo tak lawi ve nauten hi in, amau mawhsak khang in, tua sangin ah, scholarship sangin ah, PUBG khawng kimawl leng nop a sak zawk hun hi lai ve. Korea ka khawng hi in, ei zong amau mun a om leng tua ding hi tak ciang a, hi in, mawhsak kei ni maw hi in, en ngaihsak zaw ni hi in ah, a kitangsamte hi in, tunung a sang naupang teng i sungah tu in ah i gensak takteh, a scholarship ngah dan uh hong kilamdang in ah, tua tungtawn a a nuntakna uh le a lai-et zawhzia uh hong na kilamdang bilbial a na hihna tua mu hi a. Hi in pawlkhat in nasem kawm in ah, a scholarship tuition fee ngah in ah tua tawh na hong sep takteh, siang gen le hang sang i kahteh nasep lo a lai i et tangtang nangawn zong pen lai-et pen baih lo hi ve. Nasem kawm sang kah kawm i hih takteh, sang kah ziau a ten a lai uh tampi tak lunglut zo zaw hi ve. Tua i phawk ding. Hi in ah a masa, ei mite in ah, na lungsim na ngaihsutna gilpi i cih dan mah bang a, lai deihtak sim lecin na gil hong kial ziauziau ding hi ve. In nasemte sang gilkial baih zaw hi, lai deihtak sim le. In, i musuah nading peuh a i sim ziau ciang bel nuam bilbel in ah maw taw. Tua lo hi in bang dei gen nuam kiam cih leh, a scholarship pen a dangte hi dan a, a tuition fee a full a ngah zong om, a siau zel om, a siau zel om in ah, tua sung mun pan a i taisuah khat a hoih mahmah mete, hi in ah, kap pua pen kitaisuah citciat ahi ve. Young Scholar Program daltul kap a. Hi in, hih pen a na hoihna a hun honpi khat in ah, lap, aman lap, aman bang hong gen hiam cih leh tua hun lai a, ka scholarship pen koi pan ka ngah le thei keng. Ka nu in ah hong paipih in ah, tua ngah ziau. Tua lo a dang tam tel keng ci ahi ve. Hi in tel het lo in ah, a man man ai no a sum ngah ngah mawk ahi ve. Tua pen bang tawh kibangsa hiam cih leh, a dangte zong tun tampi takin ah i ngah theih nading, a dang honpi khat in ngah thei lo lai. Amah nuam taka tun a sang na kah zilzial mete, a ut le hong awkhat thei nasep kul lo khol lo. Amah hoih pen hi a ci kai ve, tun a scholarship ngah khempeuh lakah a dang tampi takin zong ngah thei lai ding hi hang cih tua hong gen nuam a, a tuni a hong gen kai ve. Hi in, kei le a nu va pai kha in ah, hih a Young Scholarship Program ah va pai kha in ah, ko zong a thei tuan lo, a siamahte in ah, a sia siamahte in ka pu na teel in, na teel in, a na ngah khai ziau ahi ve. Aman tel keng a cih dan mah a tel ding hi peuhmah lo. In kei a nu va tu in ah, ko zong a thei tuan lo, va ngai kei nai khat le lang, tua banga na ngah, tu na ngah ngaihna, tan 8 pana a na ngah toto, kizom toto, kizom toto. I tate i lam pai nading en thei lo napi in tua sia siamahte in amah lam na hih lilh, nam na hih lilh, a pai nading teng na hih lilh. Kal khat a i mah na hih lilh in tu-in amah nuamtaka nuamsa. Bang tawh kibang hiam cih leh Arab mihaute le US mihaute. US mihaute in a laisai million, tua zah nei ing, PNC ah tua zah koih, Chase ah tua zah koih ena gen ziahziah dei ve. Huntington ah tua zah, sum tua zah ka nei ci. Arab ten bang a laisai million tampi tak nei ing. Koi sung om a le omna thei lo lai. A hauh dan. Ka pu tawh scholarship a ngahna paina tel mei a lo a lut lut hi mawk ahi ve. Tua dinga hon pia khat in deih. Hih yang scholarship program pen ei a dingin a bangzah taka hoih hiam cih leh tan 8 pan a kisiau thei ve. Tan 8 pan siau ding. Hon pia khat in tun a diakah tan 8 a kah lian tenah na kipan leu cin. A sia siamah tenah na ta, na tanu hong pattahsak dingin mah a tawngah mete college dongah hong, university ah hong tunpih ding na hi mawk ahi ve. Tua cianga i tate hong graduate ding mipil, mipil milian hong suak ding. Tua suak lo kua, suak le kua lungkim lo ding hi mawk maw taw. Na ta, ulianpi hong hi le maw taw. Hih kua ta hi hong cih mah, ma ka ta hi ve ci di ve cin. Hong kidong kei le khasia lai di ve cin. Aina, tua dinga tun a gengen hi ve. Tampi takin tan 8 panin ah tan 10 le tan 2 kawmkal, tan 8 i cih pen high school in ai lo deuh maw, tan 9 pan, tan 8 le tan 9, tua pan, tan 8 ah i ngah kei le tan 9 siau to lai di ve, tan 9 teh. Kum khat a ngah ziau lo ding nai teh. Pawlkhat in zong hong ngah ding ei ve. I sang pan a pil pen zong i khol lo ding, hong kiteel kei le mah i siau kul ei ve. Ka pu zong a pil pen i tuan lo ei ve, a college, a graduate sianna kei va pai kei ve. A siapa mai, siate maipha na ngai cianga amah bangci a na pai lengleng hi mawk ei ve. A dang, siate maipha ngah ci, a dang zong na om dei ve ei kiang pan. Nidang teh. A sungsung in zong siate maipha na ngah ei ve, aina MC. Thuma, mipite mai a thugenna na ngah, tua bang khawng na om tai ve a zong. Dawi nawn lo. Nidang teh graduation speech khawng na ngah to ding. A sang bang ci dia hi. Cingcing i a graduation lai kei pai khan graduation speech a gen pen kuate hiam cih leh Spanish te in, tua nu bang pen a sang bubua a khatna ngah hi mawk ahih cianga ama sang tawh na buai nawn lo, sang dang pana ko sanga hong kah in sum hi zah hong pia ding hing, na sang kah teng na boarding fee bete tampi tua teng hi mawk. Ei zong a khatna bel ki, tun a khatna bel a ngah om nai lo ve. Ahi zong maipha a ngah, siate maipha a ngah, kei thei a, a dangten zong na ngah khak uh leh, om khan uh cin, sungsung le kapun ngah khin ahi ve, siate maipha. A dangten zong ngah thei, siate maipha ngah pen i pil kei hang zong kingah tuan lo, siate i mai et hang zong kingah thei, a kingai pah tuan lo ve. A koi bang hiam cih khat hong pai ziau thei. Tua banga i ngah kei leh siau ni a ci kai ve tun. Tan 8 pan a tungsiah mete, tan 8 tan 9 a diakin a neiten scholarship tua Young Scholarship Program bang na en en unla, a siau thei tenah na na siau unla, na siau thei kei ua le zong hong siausak ning a ci kai ve. Siapa tungah zong na na pai ding, kei tungah zong hong pai ding, a dang college kah zong om, tuaten zong na siau ding. Hinah nu le pa inah tua na na buaipih deuh un a ci. I tate buai le khol nai lo hi, mawhsak kei ni la en buaipih ziau leng vai siang zaw hi ci. Amen. Tua pen a hun lapinah a kiphawksak hi hang. Young Scholar Program khatah bang gen nuam lai kiam cih leh, free a college, emete hi high school a kah theihna piangin tampi tak sum, tampi tak bei a amau a na pattah uh hi. Lampi college dongah hong tun zo ding hi, i tate hong tun zo taktak ding hi cih tua a na gen uh. A hun lapinah, ka senior te, high school senior te, mete, ci pan lo ding, junior te ci pan lo ding. High school kah ma a ngah zong om, tan 6 khawng a zong a na ngah pawlkhat na om khin ahih ciang, i tate i hilh thei phial zong, i Hilh theih phial zong na sem i cia hilh man lo i tak cia. Sia siamahte in hong zuihpih leh, hong hilhsak leh vai siang zaw hi ve. En na i sep dih leh sem mengmeng zaw dih mete. Tua hileh lem zaw tham ahih ciangin ah, a hun lapin ah, tua. Tua teng pen a part 1 ci ni ei maw. In, a dang a kitangsamte, i sang naupangte in zong amau le amau kikum leh honpi khat amau zong a na mu ding hi ta. Tua teng scholarship tawh kisai gen ni in. Tun Lai Siangtho mun khat sim ni. John a lian 17. A neu 11na. Tu-in nangma kiangah kei a hong paita ding ka hih manin leitungah ka om nawn kei ding a, ahi zongin amaute a om lai ding uh ahi hi. Tua ahih manin a siangtho ka Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat ahih nadingun na vangliatna tawh hoihtakin na kem in. Pasian in ah i tan ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Kipumkhatna a gen nuam tun. Pumkhat Topa Jesu i thungetna i ci ciat hi ei tua. 17na sungbup na sim leucin Topa Jesu in kei le nang pumkhat i hihna, ka Pa le kei pumkhat i hihna hong kitheih nadingin, ci ngiat ei ve, a tomin lagai leng, hong kitheih nadingin ka nungzuite hong kipumkhat uh hen ci, a nungzui 12te hi phot. Tua nungzui 12 tungtawn panin a gen a Jesu a um behte zong a kipumkhat theih nadingin, tua hileh amaute sungah metaw Pasian om ahihna, Pasian nungta ahihna hong kilang ding. I kipumkhatna in Pasian eite tawh hong omkhawm ahihna a na kilatna ahi hi. Nambat khatah. A nihna ah Pasian ngiat, Pasian, Topa Jesu le Pasian a na kipumkhat a na hihna, Pasian i tih a matpihna na hi gige hi cih tua hong gen nuam ka hi. Hih na bang tawh kisai na hih kipumkhatna thu hong gen didih hiam cih leh, Columbus diak pen a bilbel ah ettehtak pawlpi ci ciat hi ve. Khuadang ah khual i zitzit teh kipumkhat bilbel hi hang hi. Eite kawmkal ah Kha Siangtho nungta hi cih tua masa in ah teci hong pang nuam ing. Amen. I phawk kha hiam? Eite kawmkal ah Pasian i kipumkhatna hangin ah Pasian hong nungta a na hihna kilamdanna. Ahi zongin ah tu sung teng in ah bang dia hih kipumkhatna ngaihsun hiam cih leh, i Zomi sungah kipumkhat het lohna pen tampi tak om ahihna, pawlpi sungah ahi zongin, minam sungah ahi zongin ah kipumkhat het lohna pen, tua pen a na om. Hi in ah tunung gospel pai in ah, a gensia dih bel i sam lo maw, ka gospel pai in ah te. Hi in ah gospel ka pai uh takteh bang hong om hiam cih leh, kei bang in, a inn uh a ka tun takteh a pawlpi uh pen a na kitam uh ahi ve. In phel thum a na kisuah in na sawt nai lo in, a kei bang amau gen kei sa ka lungsim ah na sa lua ka hih ciang a, tua ma ka sermon ding pen bang gen sawm hiam cih leh, Joshua a thu pen ka simsim laitak ahih ciang a, a tua ka gen sawm in tua gen nawn lo in bang kipumkhatna thu pian dan gen kha e. Hi in tua tawh kisai. Hi in tua pan a pawlpi uh a na kitam hi in, tua khit takteh a zawngkhal khai uh e, a vek uh a. Zawngkhal khai, tua masiah bang mi 150, 200 kim bang kikhawm in nuam ka sa lua uh ci gen uh e ve. Ahi zong tua ka live a net khak uh a leh mi 30 khawng hi, 30 ta khawng hi ziau kai ve uh a. Tua pen ei tawh 50 kim bang a pha ding. A vek uh a zawngkhal khai. I mawk khai ve. Vai sa lua tua. Ka lungsim hong sukha lua tua in. I kipumkhat lohna hi ve tua. Bang hanga kipumkhat lo cih zong hong gen suksuk lai ding kai ve. Hi in, ei zong zawngkhal nuam khang maw taw. Tua ciang ciahteh, ka ciahteh bang hong om leuleu hiam cih leh mawtaw tungah a ZIUSA te tawh, ZIUSA te a kiphinna teng mawtaw tungah pau, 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 pau. Lawmte na ma hopih hong sa zel in ah. Bang ci a, hopih hong sa zel in ah, hong dawng mawtaw e, bang a le ci thei. Ken ama hopih lo. In bang tawh kiho zel ka ZIUSA pan a. In kei zong ka theih teng mah, a makai teng mah na khutkhut zel ka hi ve. Baih lo maw tua zong. Baih lo. Bang hangin ah hih kipumkhatna Zomite in kitaisuah hiam? I Zomi sungah Jesu om lo hiam, Pasian om lo hiam? Kipumkhatna Topa Jesu kammal ahi ve, den a i cih 23na sim leng, Pasian le Jesu pumkhat ahihna pen en koi sung pan kilangsak ding hiam cih leh ei i kipumkhatna pan kilangsak ding mawk ahi ve. Amen. Ei le ei sungah Pasian hong om ahihna zong i kipumkhatna pana i kilatsak ding hi mawk ahi ve. Khristiante bilbel ah, bilbel ah Lai Siangtho tawh i kalsuan ma kipumkhat zaw hi hang hi. Amen. Na a mawk ciakciak na sak ua leh a thu gen dih ta hi ve tun. Lai Siangtho tawh i kalsuan ma kipumkhat zaw hi hang cih tua a masa in ah tua i phawk ding. In ah a masa penpen in ah i theih ding ah, RC te i a pop mate, i pop masa pen kua hi dih a? Peter ahi ve, Peter. Mate lian 16 a neu 19 na i sim tak ciang ah vantunga bang ci a, sorry, leitunga na khihte vantung a kikhih ding, na khahkhiatte vantung ah zong kikhahkhia ding ci a, ci a. Hih vantung kong tawhtangte nang kong pia hi, tawh kempa hi mawk ahi ci a. Peter thu peuhmah kuaman nial ngam lo hi mawk ahi ve. Tua hunin Lai Siangtho om nai lo, Thuciam Lui bek om pan hi. Tua bangah hong pai toto, hong pai toto ahi ve. Hin, bang hanga hih RC te na hong ukuk, hong ukuk uh hiam cih leh, tu zong, tu dong en, ei mite na i gen takte RC te sungah gupna zong, gupna thu zong om, Pasian thu zong om mel kei ci, kha thu zong om mel kei ci, ci kha thei ve. A taktaka, denai Lai Siangtho mun tawh siksan hi leng, amau kipumkhat pen ahi ciang Pasian thu om pen kha thei ve. Ei a dang teng, a Protestant teng a kitamtam hi ve. Aina ei teng kitamtam hi mawk hi ve. RC te kitam mahmah lo. RC a kitam na zang ei na ua. Tawm mahmah i khat le nih khawng va leng khian a RC kom lai bel cihcih thei sam bek uh en. Dang pen bang ci, khat vei le Tuiphum suak, khat vei le AG suak, ei pen hih ci kawi ta ke Seven Day suak zel. I suahsa teng mah va kileh kik zel, cimtakin kileh kawikawi lel ve taktak a. I sungah kha om taktak hiam? Pasian itna, Pasian taktak a om hiam cih RC te sungah om pen kha ding hi ci. Bang hanga dena a makaite thu na zui hiam ci, Lai Siangtho zong om lo. Lai Siangtho zong om lo hi cia. Bang ci, Peter in thu nei hi mawk e, Peter in thu nei. A nung, a nung, a nung sangah thu nei, thu nei hong om toto hi ve. Peter bang dia thu kineisak, Topa Jesu nungzui ahih cianga, tawhtang kempa hi mawk ahih cianga, tua le Topa Jesu mittanga a mu ahih cianga, Peter i thugen bangbang, man ta kei le man ta leh, man ding hi cia um pen uh hi cia zui ngeingai hi lel, zui ngeingai. Hin tun bel en man sa lo hi cia a Protestant teng 1517 a diangkhia hi ve. Aina, a tua mah a kikhen. Bang hang, Lai Siangtho in ah thunei pen hi ci lian hi cia vaisa mahmah hi tua. Thuneina Lai Siangtho sung om, Lai Siangtho ei ut tek a sim hi lian. Ei a tek mansa hi lian. Piang thei nawn lo tua, piang thei nawn lo. Lai Siangtho sung i ut banga khia tek. Ahih cianga en bilbel ah vangliatna pen, thuneihna pen Lai Siangtho tungah koih bilbel na mah ven a hoih ding, hoih mahmah hi ve tua pen. Peter tung om nawn lo. Ahih cianga a Lai Siangtho vangliatna om mah napi in leitung kipawlna i taksa thu ah zong ah thanemna kipawlna tua thanem i tak cianga bangzah takin Lai Siangtho sungah thuneihna om zong a dangte tungah kilang nawn lo. Pasian a omna, Pasian ahihna kilang thei nawn lo. Tua hi ciah kikhenkhen hi mawk hi ve. Bangzah takin a popte uh lau hiam cihleh ngawlkhia thei mawk ven pawlpi pan. Mawk peuhmah makai khat in a ngawlkhia ziau leh hawlkhia i ut kei leh a makaite mai mai et kul ei maw? Mai biang mah kul. Bangzah takah a tua maw hawlkhia mawkmawk hi lo in excommunication cin communion nekkhawm a nek uh takteh bangci nekkhawm nesak lo ahih ciangah hih leitung a biakinn a pawlpi pan a hawlkhia hi lo nawn lo in bang Pasian tawh kipawl nading a vantung gam lut nading pana na hawlkhia hi lai ahih ciangah kuanmah nial ngam lo in tua hi ciah pai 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 in amau zong a makaite zong na paipih inah na lam pai khialpih leuleu. Maluai bu makaite thu nei lo leuleu le zong gam kawmah khuazing kawmah hong lutpih thei ve. Makaite in zong a hang a mang kei leuleu leng bangci baih lo kitawng mang leuleu dena Lai Siangtho, Lai Siangtho pen i khiat dan a tuam tek ahi ve. Bang hanga tun khat hong gen lai ning e in khatvei Lai Siangtho a amau kheng dong kei vengin maw taw. Hehsam ken cin sanggamte. Kau khai leh khupno pen mete ken nuai bawm lai ba. Pasian thu na kikum kei. Kinial kei ci mai ni. Kua zaw hiam thei nawn keng. Khat in bangci gupna kitan thei hi ci. Khat in kitan thei lo hi ci. A nih uh a na na kikum kei. Tua le kei tung lian, kei tung lian. Ka gen ngen a hiam thei lo. Gupna kitan thei maw kitan thei lo. Amau zong kinial nial ta hi cia kei a kibehlap kai cia. Kei hong dong ahi ve thu dan a. Hong mang di tuan peuhmah lo. No bang ci ka ci le khat in tan thei lo ci. Khat in tan thei ci. Ken tan lo thei ka ci le. Oi ma na hei ci. Thulu thumom hi ta hi ve. Kibik di ta kibik di. I vekin khawl bawl phot mai ni ci. Khawl hiau mawk hi. Tua pen sawtveipi tak tua dana Lai Siangtho bulphuh a i pai takteh, ei utdan tek ma khia i hih takteh, ei utdan tek a khian tua pen Pasian in hong theihsak hi, Pasian in kei hong ho hi ci lian sa hi ve. Tua le na langkhat pan nang deih deuh in sang lo hi cia amah nang i amah Kha Siangtho in hopih lo maw le Pasian in hopih lo maw? Khat cu sangsang khial hi ta. Khial hi ta. A man lo khat a om hi ve tua. A hiang i nih a kimansak tuak ta hi ve. Vaisa dan. Tua munah i nak khauh luat tak ciangin ah kitawng zel hi tak ciang kiphelkham den hi ve. Kiphelkham den. A diakin ah hih sung munah gen pen nuam lel ve, bang hang nuam lel. I denomination tuamtuam hi ciangah vai poi peuhmah lo. Pawlkhat ten a sang thei om le a sang thei lo om ding, ken zong ka ut teng mah gen suk ding mai lo. Aina. Tua dan hi mawk ahi ve. Baih lo, baih lo. Khat in hong thauhkhan mahmah le zong a na hoih kiukiau na ta. Tua hi ciangah makai pen a kitangsam, makai nungzuih ngiatna pen Zomite sungah kinaksam mahmah hi. Ei a nungzuite in ZIUSA meeting ah bawm in dena ZIUSA makai teng a lampi tungah ka hilh theih ciang thu va hilh ing ka cih dan mah bangah meeting in a meeting na mah pan zong ka gen nop teng mah gen kai ve. Gen. Hong mang ding na um na uh a. Hong mang ding na um na uh a. Mang lo ding ve. Hong mang tuan lo ding. Ahi hang hong gensak kik le gen veve ding lai ken. Maluai bu lo. I kipumkhat nading. Bang hang? Amau zong hoih a sa khat le nih na om thei ve ka thugen. Tua pen zui ni ai khat in va ci ding ah bangci zui thei tuan lo ding ve. A voh va kikhia leh bangci a na zo lo thei ahi ciang, na zo nai lo thei ahi ciangah kipai thei tuan nai lo. Tua hi ciah kei bang nih vei thu hilh khin. A mai tiktek pan a ga tun bang teng thu hilh ci hong gen lo ding kei meeting kah lo nai ciang uh a. In mawtaw tung pana nai khat khawng thu va hilh khin. Tua khit takteh tunung ka va meeting in, tua meeting na pana ka gen nop teng mah gen, ka kap nop teng mah a maitang ngiat ah kap hi pah lel. Tu laitaka chairman pa zong, amah zong tutphah tungah tu, kei zong tutphah tungah ka omna mah pana, Zoom mah pana kigen hi lel. Hong mang dih tuan lo. Tua banga gen, gen, gen. A tawpna takteh bang ci, a hoih pen mah a, aman zong hoih a sak le, hoih a sak kei phial zong hoih tak ei hong ci pong dei ve. Aina, hoih sa mahmah, ahi zong hong zui thei tuan pai tuan lo. A tawpna ah tua a bulpi a gen, koi bangin a hong pai ding hiam? Koi bangin a hong pai? I kipumkhat thei lo. Zomi sung zong kitam zelzul hi hang. Kha thu ah, taksa thu ah, i namdang, minamdangte tawh i kiteh takteh, kha thu ah lawp pen kisa kha ding hi hang. Kha thu ah picing pen le hang kilawm kisa kha ding hi hang. Ahi zongin a dang tawh tehkak kei ni, tuni a i pi ciang tawh, kipumkhatna pi ciang tawh teh lian le hang, Kha Siangtho pen Zomi sungah om lo pen ding hi cih gen nop huai hi. A dang pi ciang tawh bel genteh leng bel om thei kha manteh. Mete, om thei pen. A hang kipumkhatna tawh, tua pi ciang tawh i teh tak ciang, Pasian Zomi sungah tai hi. Zomi lak pan paikhia ta hi, a kici ta hi ve. Makai omna pen a kitangsap detna bang om hiam cih leh, makaite i thu pen zuih cih tak mah, zuih tawp dong mah zuih ding. Makaite na nungzuite hoih lo hi ci, nungzuite na makaite hoih lo hi ci, tua kiphun sansan i hih manin ah kuaman tu dong makai hoih zong a nei lo hi hang kici ci lai. Nungzuite zong hoih hi, makaite hong ci tuan lo. Bang kitangsap hiam cih hong gen ning ei. Man na sau diam thei lo. Makai pen a pil pen, a siam pen, a hoih pen cihte hi lo a, i Zopau nak ah khat om a, simbeng zong kim citciat, tangzang kiguan cin, makaite tawh a kikim sitset nei lam phawk in. Ahi zong makaite pen kipanpih lo ahih manin, Zomi sungah makai thei ding tam lua. Yaihtat lo mah kawng bu kawng Kawlpau a gen leng. Ahi zong khat in makai hong sem nak leh langpan ahih manin ah makai kician lo hi a ci den hi ve. Daw Aung San Suu Kyi in makai, Daw Aung San Suu Kyi zang a siam zaw, a pil zaw, a tei zaw, a thahat zaw, a manlang zaw, a mel hoih zaw, a tha hoih zaw tampi tak om hi. Tua makai i panpih ziauhna tawh Daw Aung San Suu Kyi hong kilamto kei hi pong ahi ve tua dan. I Zomi sungah makai khat hong om lel ding ahi ve. Ei makai tawh khat in a makai nak leh a langpan ding a bang game khekhe pah lian. Tua lian a taktak a baih lo, baih lo. Ahi hang i phawk dia bang makai khat i nung pen support den dingin i sih dong mah, bangtan a nungzui ding, sih dong mah i zuih kul ahi ve. A baih lo dan, makai lo i hih ciangah i nungzui ciang bang i thu hong kimang na. Kimang lo, nang makai lo, nang thu hong kimang lo ding. Ahi na, i thu hong kimang na, i makai lo teh hong kimang dek lo. Nang zong makai lecin na thu hong kimang le i ut na, ut. Ang, bangci na nungate hong langpante nuam na sa na. Nuam sa lo, ei zong nuam tuan kisa lo. I makaihna sunsun om tek ahi ve. Tua hunah mawtaw a gentehna khat in mawtaw na hawl takte na gei-a ten hong saisai le nuam na. Bangci na lungsim a om hia? Khawl ding i pa tuaksak ding maw? Ahih kei leh ka hawl laitak tuan khek ding maw? Ahi ve, tua ahi ve. Mawtaw a nung pana bangci na phatphat ding niangtui khawng koi na, nang a aw khat a hawl buang nai cia ci, moh khawng na hon hon lai ci, nuam mahmah hong tuangtuangsak dei ve. Makaite paipaina kipai khai ve tua. Ahi na a nom. Tua ahih ciangah khat in a makai ziau nak leh i zuih zawhza i zuih ding i zia. Na phawk dia nang deih, nang makai nawn lo te nang deih banga hong pai lo ding. Nang deih bang hong kizui kei vak ei kici dih zia. Makai khat i deih banga pai dih zia. Mawtaw hawlpa na ut ut nang paipih dih. Na nialnial le hong sui leng dih lai. A tawpna a tat nai kei bang hong kibutpih dih zia lel te. Nang thung mang tuan lo dih, si zaw tham a hong kibutpih dih lai zia na. Topa Jesu zong bang, Topa Jesu a makai sepna Peter in thu va hilh nuam e, Topa tua bang hi lo e, si peuhmah lo ding. Satan ka gei pan kihemkhia in ci. Topa Jesu in a makaipa nungzui nuam lo, Topa Jesu thu va hilh nuam. Ka gei pan taikhia in Satan aw, kei ngimna, kei bulphuh, ka mungtupna tua hi lo hi. Ka mungtup pen bang, Calvary mual tungah si dingin mawh, leitung mawh nei khempeuh tankhia ding. Tua ahih manin tua panin ah nong khang nop leh na paikhia un ang. Satan ka gei pan kihemkhia in a ci tua hi. Tua hanga makai pen Zomite sungah a om lo hi peuhmah le a nungate in panpih ngei lo. Topa Jesu Peter in a panpih lo cia Topa Jesu in a hawlkhiat mah banga makaite tua banga kitawng tun pawlpi kitam in, Zomi nam kitam hi cih pen. Tua huhau hang hi lel ve. Indianapolis ah pai in ah, zia Mangsan paneu ka dot, Sia Thang. Pawlpi bangzah om ta ka cih leh 17 ci. Zomi sawm le, nu voi khat a om leng tam nai het lo kha dih veng ka ci. A tua sung mun pan a bang hong gen lai hiam ci, amah mah hiam. Tua sung mun a innkuan khat bang, ko zong pawlpi khat a ding ci-in ah, in member om nai lo, amau innkuan hi phot. Tua dan tam mahmah hi ve hi mi. Innkuan nih, innkuan thum. Tua pen a bang, a tawpna ei thu bek thu sa hi mawk ei ve. Ei thu bek thu sa. Ei thu pen hong kimang ngei den lo, na makaihna munah them hong kiman le bek hi dingin a makaite in zong tampi tak. Tua ahih ciangah a dang pen, a dangte in i makaih lohna ah i panpih den ding. Tua i makaih lohna i thu hong kizuih loh takteh puakkham hi ve, i puakkham. A sung pana phel nuam lo, a sung pana dia puah nuam lo. A sung pana puah lo i cia, a pua pana puah nuam i cia, a gen sia den a puah tua, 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 tua ci. Ina bang ci a, a kibuaina tua hi ve. A sung pana i puah ding. A diakin ah pawlpi sung diak bangah kipawlna khat peuh, pawlpi sung ahi zong kipawlna, ZIC bangah zong kipawlna hi leh ZIC na puah nop leh EC member na lut zawh nading hanciam dih pah. Aina, tua sung mun pana thu gen ding, hong kisang dih tuan lo hi ve, kisang pah dih tuan lo. Tun pawlpi sungah, ei pawlpi sungah lut ding, pawlpi sung upa sawm le na lut khit takteh bang, tua sungah thu gen ding ve, nang thu kimang dih tuan lo tua sung zong. Tua gen dih na gen dih, na hamphat mahmah leh vo hong kikhaisak dih ve. Na hamphat mahmah leh tua pan lel lai dih na bang, meeting pai nuam nawn lo dih lai. Aina, zawh baih lo, tua sungah zawh baih lo. Vo hong kikhaisak, tua ciangah a sung pana en va puah puah, va puah, va gen gen, va gen gen dih baih lo. I pawlpi sunga, mete, i pawlpi hih biakinn lei nading zong bang, kei mai-a ten bangzah vei meeting thei lo kai ve. Kei lap ciangah ma sungah General Council om in tua thu gen ziahziah, kei dong gen cihtak ma gen. Ang kimang tuan hi lo ve kia dong. Kei a lel pawl a pai lai tu lai thu gen ah. Ang kikhawm veve kai ve tua. Baih tuan lo, kikhawm veve. Aina, tua khit ciang kei thei ah, i bawlung zong ah, bawlung zong piatana den meeting pana bang hong kidokhan tuan lo. Hong kinial zel lai ve. Ei zong gen tete. Meeting mah a pel thei lo. Tua bawlung meeting om ding a la pai den ke gen ke. Kum 4 kum 5 khit takte bang pawlpi in hong len diang duang a sa mai ve. Hin tunung bang ma sunga bawlung aw khat takte maw, pawlpi mawtaw mei hong tang pem pan a boi halai sai ci kei bang nuam mahmah. A pawlkhat in bang phawk ding. En tua hong pai thei ne pawlpi mawtaw kawm leng nei lo. Nei lo piatana den. Sum nei lo den ke. Sum nei lo, bawlung sui nuam sum nei lo. A bawlung sui teng la pawlpi, khatna ngah leng la pawlpi nang nekpi bilbel, a bang teng hiam ci. Pulpit bai mah pana ka gen ahi ve, sung mun pan ka gen, khut hong lamsak in, a tamzaw in bel tha hong khan ta, 80 val bang, 90 bang in tha hong khan in bang ci. Hih pen matan kiten thei tuan nai lo hi ci a, zo tuan hi nai lo. A tua khit tak ciang bang, upate hong meeting leuleu, ko bawlung tamate hong meeting leuleu in a, a tawpna ciang na thawn le kei va pai in va ap khiang in tua tak ciang pawlpi in hong len. A kawmkal ah kum 4 kum 5 bawlung i sum la om lo, ahi na. Tua dan a meeting khat ah khatvei bang i sum nei lo luat man a maw taw. Sum nei lo, inn la sap zo lo, hotel la sap zo lo, Nashville la va pai kheng khat nai 10 kim pawl a va tung in a, inn tunna, zin tunna ten bang ci hong deih lo, ngawl khian a, cina ding kithei lo. Kithei lo na, na siamte deih ta khopin manlang taka nong lupsak kei uh la kingah lo ci. An ne lo. Zin tunna ding om lo, tua bang a. A zingte an ne man lo cia bawlung suite phu khong khong bei mang. Bai lo. Tua bangte i tuak tua. Tua teng pen gen zel, meeting te gen zel. Pawlkhat in ama hong nial hi zel ahi ve. Tun ko a tua tengin hong zo ta ka cia. Ko ma un a ka thuak teng tun no thuak di ta. Na lung un a nuam thei lo di. Ahi na, tua bang unte i kitelsiam kul ahi ve. Ahi na, i telsiam kul. Sum bei, sum a bei takte zia, a nu niang note na mah an hong zuak kei sam ahi ve. Bawlung suina bang. Tua banga meeting pan i pawlpi upaten vision na nei uh takte, meeting pana na gen ding, na gen ding. A Zomite i minamte cin pai ding ahi, gen, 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 gen ding hi mawk ahi ve. Hong kimang pah lo ding ahih manin ah gen zong hanciam mahmah lai ni ci. A hang nuak lo ding, na nuak leh kinga nawn lo. Na nuak leh kinga nawn lo. Hong kiman kei leh meeting mang kah semsem dih lai gen zel dih. Ahi na, ahi na, tua pen kipumkhatna, a ti a matpiuhna. Ka tawpna ah Pasian omna kilatna. Pasian omna kilatna bang om. Hi na, ei mite sungah bang om hiam cih leh, tuni-a lai khat hong gen se, Zolai khat gen gelh se ka ve. Zopau, sittak a pau thei ngawl i aw. Ci. Ana, na ngai lai vo. Zopau, sittak a pau thei ngawl i aw. Bang paute a kihel hi mawk hi a tua. A vek a kihel ahi ve. Khuano pau pa ding, Tedim pau pa ding, Sizang pau pa ding. Teizang pau a pa tam maw taw, pau a hel mai ni tua teng. Hih teng pen bangci, tu dong bang thu kigen den hiam cih leh, a kiti a matpiuh thei lo. A tungnung nuam vive kituh. Ina kuan man tungnungsak nuam lo in kengsiah ngeingai. Aina, tua hanga i Zo, a hang bang thu gen leng bang, ei, a patna bang hong gen dih, ei teng pen kamphen kul lo teng. Ci den kei na bang, khat in gen le nang gen dau cin. Deih lo. Deih lo. A sit peng om lo, Tedim pau zong sit mahmah kei, tua gente, amah khanglam a sak dau le a tawngpai lam zong om. A ko Pidawta pau zong bang ia kihel mang ina, khuataw lam le khualu lam zong kibang tuan lo. Ko veng teng bang kei pau bang ko veng teng i pau. Hi ci hau he. A kinai pen nia Mangsante le Suantuangte tawh ko inn kizom kai ciang a ko teng i pau pen a tuam khat hi cia. A dang teng bang, a dang teng ina ei veng tawh hong kihel ngeingai ve. Tun Columbus teng om khawm ngeingai ve. Dena nana hong pau le i nau teng pau le tua pen i pau pa a man pen ahi ve. A tungnun kitutu, kitutu i cianga piang thei lo, kipumkhat thei lo, kipuk tungnung thei lo kuamah. I Zopau ah a man het lo bang om hiam cih leh tua i zat mahmah. Ngen kici ngei lo in, gen kici den e, thugetna ci den. Vokcil bek kiget ve aw, thu. Hi giat ahi maw taw. Hi giat. Hi bangci a, hi ngiat. Ahi hang, mansa lo ve tua. Ahi hang ka ngaihngaihte a tamzaw in zang pian mawk hi tun. A man hong suak dih mawk. Tua hi mawk a, a tam zuihna zong a nung, i Zopau pen i paupau takte hong nungta penpen Columbus ah a tuamtuam kihel hi ve. Tua hong nungta penpen a sit pen hi ziau ve. Zopau sit pen, thungetna mah a sit pen hun zong hong tun khak na mel kithei lo. Ka cih tak ciang bang, recognition, kizahtak bawlna, kipi bawlna zong kitangsam hi. I pau thei bang. Tua hi cianga, tua hileh Khristian i hihna, pumkhatna, Jesu in Pasian takpi ahihna, pawlpi sungah Jesu hong nungta takpi ahihna, minam sungah Jesu Kha Siangtho hong nungta takpi ahihna. Kei bek ci teltal lo inah, Zomi khempeuh in kei bek one way vive hi tak cianah i one way lohna, tua mun takte Pasian a na kilang dih pan. Ei a nungzui diakdiakte in i thu tawh a pai ngei ding hi lo ahih ciang, thu i man zawh ding, a tawp dong bang dong zui ding, i sih dong ahi mawk ahi ve nungzui. Tawlkhat zui, kha khat khawng zui na, na sia kisa mahmah, maya bu, i sih dong zui ding ahi mawk. Makaihna mun khatah i ngah khak leh zong i nungzuite in zong a tawp dong mah hong zui leh tua pen a nuam pen ding hi mawk. Topa Jesu zong bang dong zui ding, i sih dong, nungkum ciang zui thei lo, tukum ciang zui thei lo, tuni ciang bek zui thei lo, i sih dong mah i zui ding ahi. Amen. Tua pen i Khristian nuntakna taktak hi. I deih banginah khat zong pai thei ngei lo hi. Pasian inah Zomi sungah, minam sungah maw, kipumkhatna tawh, kizahtak siamna tawh, ama omna kilangsak ngiat ta hen. Thu ngen khawm ni.